Нанҳәамза 15, 1918 шықәсазы Қырҭтәылатәи аоккупациатә архәҭақәа Аԥсны Жәлар Рсовет еимдырпит. Аԥсны Қырҭтәылатәи аполитика иадымгылаз адепутатцәа аадмырбуа иалагеит. Убри инашьҭарххны, ақырҭуа напхгара Аԥсны Асовет аилазаара ҿыц аԥҵара нап адыркит, иаҳа рҳәатәаҿы иааиуаз, ақырҭуа хырхарҭа иадгылоз ауаа рыла. Нанҳәамза 15, 1942 шықәсазы, раԥхьаӡа акәны Германиатәи иавиациа Аҟәа ақалақь иалахысуа иалагеит. Нанҳәамза 15, 1942 шықәсазы анемец дивизиа Едельвейс аибашьра хацдыркит Кавказ ашьхеибаркыра Санчаратәи, Марыхәтәи, Клухортәи ахыҵырҭақәа рганахьала. Нанҳәамза 15, 1949 шықәсазы Аԥсны ахҵәараргылара аусбарҭа анапхгаҩы, Қырҭтәыла акоммунист партиа Аԥснытәи аобком ақыҭанхамҩа аҟәша ашҟа адырраҭара ааицҳаит, ахҵәацәа рзы 1953 шықәсазы 3000 рҟынӡа анхарҭа ҩны рыргылара шазԥхьагәаҭоу азы. Нанҳәамза 15, 1992 шықәсазы Қырҭтәыла аҳәынҭсовет амшын десант Цандрыԥшь аҳаблаҟны иӡхыҵит. Аҭыԥантәи ақырҭуа ауааԥсыра ирырҭаз ацхыраара ду иабзоураны, адесант анхарҭа пунктқәа Леселиӡеи Гантиадии аанкыланы, Урыстәылатәи Афедерациа аҳәаа аҟынӡа инеит. Нанҳәамза 15, 1992 шықәсазы Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа атәылахьчара аилак ахантәаҩы Сулҭан Сасналиев напхгара зиҭоз хатәгәыԥхаралатәи агәыԥ Аԥсныҟа иааит. Аибашьра иалахәын 2000 инареиҳаны хатәгәыԥхарала еибашьра иааз. Урҭ рахьтә 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ иаԥсахеит. 247-ҩык Леон иорден ранашьоуп. 260-ҩык инареиҳаны Аԥсны ахьчаразы иҭахеит. 2013 шықәса нанҳәамза 15 инаркны Аԥсны хатәгәаԥхарала еибашьра иааз рымш ҳәа иазгәарҭеит. Нанҳәамза 15, 1992 шықәсазы ақырҭуа архәҭақәа Аҟәа ателедырраҭаратә ҳаракыра ааныркылеит. Нанҳәамза 15, 1993 шықәсазы Аҟәатәи амшынтә баӷәаза аҟынтә аеллинтә ӷбала Еллинтәылаҟа иахган 1200 инареиҳаны аеллин жәлар. Аеллин жәлар рхырҵәара мҩаԥыргон ақырҭуа полициа. Убри аан оккупациатә еиҳабыра рынхарҭа ҭыԥқәа рҟнытә ашәҟәы иҭыхны, Аԥсныҟа уаҳа ишыхнымҳәуа ала ашәҟәы рнапы аҵарҩаны идәықәырҵон. Нанҳәамза 15, 1997 шықәсазы Қарҭ Аԥсни Қырҭтәылеи рхадацәа Владислав Арӡынбеи Едуард Шеварднаӡеи аҳәамҭа рнапы аҵарҩит. Аиԥылараан урҭ аҭышәынтәалара иадҳәалоу апроблема хадақәа рзы аиқәшаҳаҭра рылшеит, аҳәоу еиқәымшәарақәа ахьыҟаз азҵаарақәа шыҟазгьы. Нанҳәамза 15, 2000 шықәсазы Аҟәа ақалақь аҟны дыршьит Зураб Ачба, азиндырҩы, ауаажәларратә усзуҩы. Уи 1990–94 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар рфорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ареспублика Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутатс даныҟаз, аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара иацхраауаз азакәанԥҵаратә актқәа рзырхиара активла далахәын. Далахәын 1994 шықәсазы ирыдыркылаз Ареспублика Аԥсны Аконституциа ҿыц апроект азырхиара. Нанҳәамза 15, 2006 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылеит 1918–1921 шықәсқәа рзы Қырҭтәыла Аԥсны ампыҵархалара азинтә ҟәшьаразы ақәҵара. Ари адокумент инақәыршәаны, 1918 шықәсазы лаҵарамзеи рашәарамзеи рзы ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны ралагалара еибашьратә мпыҵархаларатә актуп, исуверентәу Аԥсни уи ажәлари рганахьала иҟаҵаз агрессиоуп ҳәа иԥхьаӡан. Нанҳәамза 15, 2012 шықәсазы Урыстәыла аспорт зҽаԥсазтәыз азҟаза, Лондонтәи Олимпиада аџьазтә аԥхьахәгаҩы зхы иақәиҭу ақәԥаҩ Денис Царгәыш Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ианеишьеит Аԥсадгьыл аҿаԥхьа алшамҭақәа рзы аорден амедал аҩбатәи аҩаӡара. Нанҳәамза 15, 2013 шықәсазы ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа, Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа аштаб ахьыҟаз ахыбра аҿаԥхьа имҩаԥысит зхатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызкыз астела аартра ацеремониа. Астела иануп ашьха уарба асахьа ахақәиҭра иасимволны. Армажәҩа иҵакуп аԥсуа бираҟ, арӷьа аконфедерациа абираҟ. Нанҳәамза 15 2013 шықәсазы Шәача Урыстәылеи Аԥсни рхадацәа Владимир Путини Александр Анқәаби реиԥылараҟны ҩганктәи аусеицура иацу иактуалтәу апроблемақәа ирылацәажәеит. Нанҳәамза 15 1937 шықәсазы диит Олег Домениа, афилософиатә ҵарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Рҵаҩыс аус иуан Гәыԥтәи абжьаратәи ашкол аҟны. Иҵара иациҵеит СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа афилософиа институт аспирантураҟны. Акандидаттә диссертациа ихьчеит аменьшевизм асоциалтә философиа атемала. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Қырҭтәылатәи ақыҭанхамҩа институт аҟны афилософиа акафедра адоцентс. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиа акафедра деиҳабын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵарадырразы проректорс дыҟан. Олег Домениа аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз дыруаӡәкуп. Аԥсуа шәҟәы 130 авторцәа дыруаӡәкуп, знапы аҵазҩызгьы дрылоуп. Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутатс далырххьан. Аибашьра ашьҭахь аус иуан Нальчик ақалақь ашьхатә ҵакрақәа рекологиеи аинститут асоциалтә екологиа лабораториа еиҳабыс даман. Ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара аиҭаира аҵхантәаҩыс дыҟан. Олег Домениа 2005 шықәса инаркны Ареспублика Аԥсны Ахада иҟны астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр напхгаҩыс дамоуп. Домениа аус здиуло ҭҵаарадырратә теманы иҟоуп афилософиа апроблемақәеи Кавказтәи акультуреи. Уи авторс дрымоуп 100 инареиҳаны аҵарадырратә усумҭа, урҭ рыҩнуҵҟа иҟоуп амонографиақәа ҩба. Нанҳәамза 15 1944 шықәсазы диит Ерик Осиа, Аԥсны афырхаҵа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны, деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҟны. Уи актәи аполк агәыԥ «Дельфин» аҟны дрылахәын ақыҭақәа Лашькьындар, Кәтол, Тамшь, Лабра, убас егьырҭгьы рҭарцәра. 1992 шықәсазы Осиа Кәтол ақыҭаҟны аӷа имихит автомашьына КамАЗ пулемиоҭқәеи автоматқәеи. Ԥхынгәымзазтәи ажәылараан амшын десант аӡхыҵра аиҿкаара далахәын. Дҭахеит Цәыббрамзазтәи аоперациаҿы Цагер ақыҭа аҭарцәраан. Нанҳәамза 15 1955 шықәсазы диит Миро Қацәба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист. Ашкол данҭаз аахыс солистс дыҟан арҵаҩы, ахортә коллективқәа рнапхгаҩы Оҭар Ачба иҟны. 1968 шықәса инаркны аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аҟны абалет асолистс. Уи иналукааша кәашаҩуп аҳәаҟьареи ҟамалеи рыла инарыгӡо акәашарақәа, аҽцәа, аԥсуа чаракәашара, ауапакәашара, ашәарыцацәа рыкәашара, ахьшьцәа рыкәашара рҟны. 1997, 2000 шықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аҟны абалеттә гәыԥ азыҟаҵаҩыс. Нанҳәамза 15 1968 шықәсазы диит Инал Ҳашыг, ажурналист, аполитолог. Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аушьҭымҭа. 1997 шықәса инаркны ажурналистика аҟны дыҟоуп. Аус иуан арадиостанциа BBC аурыс маҵзура акорреспондентс Аҟәа, аҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсныпресс аҟны. 2004 шықәсазы иаԥиҵеит агазеҭ «Чегемская правда», редактор хадасгьы дамоуп. Арадиостанциа «Эхо Кавказа» аҟны комментаторс дыҟан, аканал Абаза ТВ аҟны аспорттә експертс. 2014 шықәса инаркны ателепрограмма «Ҳазҭагылоу аамҭа» авторцәа дыруаӡәкуп, иагьымҩаԥигон. 2013 шықәсазы Урыстәылатәи аинформациатә портал «Кавказский узел» аҟны Инал Ҳашыг Кавказ иреиӷьу ажурналист ҳәа ихьӡ рҳәоит. Нанҳәамза 15 1970 шықәсазы диит Баҭал Кәыҵниа, Аԥсны афырхаҵа. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагыланы деибашьуан. Изныкымкәа аԥшыхәра диверсиатә усмҩаԥгатәқәа дрылахәхахьан. Ақырҭқәа Аҭар ақыҭа ианақәлоз, уи илшеит атанкқәа ҩба рҭархара. Еиҭа ари ақыҭа ианажәлоз, иԥижәеит атанк Т-55. Аӷа ируаа маҷымкәа иҭирхеит. Уи иабзоураны ақырҭқәа ржәылара аанкылан. Анаҩс Кәыҵниа Мрагыларатәи афронт операциақәа зегьы дрылахәын актәи аполк ахәбатәи амотохысратә баталион аҟны.